Gota di Pas ku Shanti, programa Yobida, e di dies episodio. Nos ta akinan for di e studio di Kanal 90 den nos Wellness Cave, un kueba di bienestar ku nos te i bela, pero mas importante den kompania hopi dushi ku hendenan di bon kurason manera Nati Trasi Controller i nos invitado speshal ku tin yen kos bunita di sabiduria pa kompartí ku bo awe. Sí, e tema di awe ta e ritmo di e ser femenino, e ritmo sagrado. Awo bo no ta bai un otro kanal paso bo ta hòmber òf paso bo ta bo ta pensa ku esaki no ta pa bo. Si bo tin un ser femenino den bo bida ku bo ta stima, ku ta bo mama, bo ruman, bo yu, bo pareha, bo tanta, e programa aki ta hopi interesante i importante pa bo, paso pa tin pas na mundo no, nos mester komprondé otro. Anto p'esei awe e programa aki ta bai tin hopi informashon ku ami mes sigur ta bai siña hopi kos atrobe, pasobra e mundo ta evolushoná, kada bia nos ta siña mas kos di nos mes i mi tin sigur mi mes ta bai saka hopi kos afó pa komprondé mi mes komo ser femenino. Pero promé ku bai den e tópiko, di mes e rosea. Ke men, stòp i laba koi kibra, kita bo slòf, pousa un rato, por ta henter dia bo ta bezig, slow down pa e momento aki di rosea. Rosea aden, yena e pulmon. Rosea afó, kalma e kurason. Inhalá konsiente. Ekshalá, kalma e mente. Inhalá mas. Ekshalá mas. Bo rosea ta bo gota di pas. Mm, kon esei a sinti? Pos por ta bo ta sinti e efekto aliviante di oksígeno, no? Paso oksígeno ta manera un medisina, no? Nos por us'é kualkier momento pa relahá nos kurason i mente. Aha, e invitado speshal awe ku ta ku nos yama Roxanne Rengifo. Mi ta bisa e bon? Ok, laga mi konta boso di Roxanne. E ta nos invitado speshal mas yòn i ku hopi sabiduria. Mi ta masha felis ku e ta ku nos. I Roxanne ta e fundadó di Mama of Light Aruba, ku ta un servisio di dula holístiko ku ta yuda i guia muhé den tur parti di nan bida femenino. E ta duna sosten emoshonal, espiritual i mental i edukativo durante e proseso di embaraso, parto, posparto, pèrdida di mucha, aborto, infertilidat i otro eksperensianan femenino. Roxanne tin bachelors den biologia molekular, biologia molekular i e tin komprenshon profundo di e sistema hormonal i fisiológiko di e kurpa i kon e ta relashoná ku bienestar emoshonal i espiritual. Roxanne a studia ku indígenanan di salud femenino na Colombia. Mi tin gana di skucha mas di esei. I e ta integrá e sabiduria ancestral aki den su trabou. E tambe ta un yoga teacher sertifiká den Hatha Yoga i Vinyasa i ta duna tayer i kurso riba salud femenino i sanashon di e womb, e matris. Nos ta bai skucha mas di esei. Su pashon ta pa yuda hende muhé rekonektá ku nan poder femenino natural i sabiduria instinktivo, pa nan por bolbe sinti fuerte, kompleto i konektá ku nan mes. Nos ta ban pasa pa Roxanne. Welcome. Un chin ku e te dushi awe. Bon bini Roxanne. Kon bo ta sinti? Hopi bon, hopi na pas. Danki Shanti pa e invitashon di awe. I feel amazing. Ay, bunita, bunita. Si, ora nos a papia, ma ma wak ku tin hopi. Pikos ku bo ta bezig kuné ku ta hopi interesante pa e tópiko di awe. Nos no ta bai logra papia di tur, pero nos tin un kasi un bon ora. Anto Mi prome curiosidad, fo'i unda bo fam ta bin? Mi tata ta colombiano, so ah. Un fam colombiano, Rengifo. Yes. Eigenlijk Spañó. Spañó. Yes. Manera di Spanjaarden, yes, kolonista. Spanjaard. Yes, Ok, exactly. Bunita, bunita. Thank you. Si. I awor mi a bisa e palabra womb healing. Yes. No? Ku ta un palabra ku bo ta skucha, un terminologia ku mi ta skucha mas i mas den último tempu, ta bira hopi popular. Kon bo lo deskribí esaki den papiamentu? Sanashon di e útero. Di e útero bo ta Sí, bisa. den spañó bo ta yama asina, sanacion del útero, sanashon di e útero, di e baarmoeder. Esei ta e letterlijk translation di dje, womb healing. Sí. Pero e ta enserá hopi diferente kos, right? So, mi por splika un tiki erover? Claro, splika nos kiko, kiko ta enserá. So, eigenlijk e pensamentu òf e filosofia tras di dje ta ku nos baarmoeder komo ser muhé ta un sentro hopi hopi fuerte den nos kurpa, right? Esaki no ta solamente algo spiritual pero tambe algo físiko. E ta e parti di nos kurpa ku ta pasa dor di prosesonan hopi importante tur luna, right? Pero tambe e ta un espasio den nos kurpa ku ta krea bida, right? Esaki ta unda babynan ta krese, nos tur ta bin di un baarmoeder, di un womb. So e ta un espasio hopi poderoso den nos kurpa. E ta un espasio tambe di storage, right? E ta un, e, dor ku e womb tin un shape ku ta hollow, dus manera e tin manera un espasio den dje, right? E tin manera un, ya, un hollow space den dje, manera un cueva. E tin e tendencia di wanta hopi energia den nos curpa. Dus, algo cu hopi hende no ta realisa. Esaki no tin te maken solamente cu womb, djis en general di nos curpa completo. Hopi biaha ora cu nos experiencia cosnan den bida cu nos nunca ta procesa. Mi ta duna par voorbeeld di womb healing den e caso bijvoorbeeld traumanan sexual of traumanan cu relacionnan toxico, e por ta traumanan di bo niñez, un parto hopi traumatico, perdida di babiesnan, miscarriage, miscarrying of un abortion. Tur e aspectonan aki cu ta momentonan hopi hopi intens emocional di un hende muher su bida, si nan nunca wordo procesa, anto nan djis wordo basicamente shoved under the rug, e womb ta bay hold on to it. So e womb ta bay basicamente wanta tur e emocionnan aki den e curpa. Anto eventualmente, sa cu no ta pasa cu tur muher, pero hopi, mayoria, por lo menos un 85 pa 90% di muher tin algun issue cu nan womb, ku nan baarmoeder. I kon kon bo sa kon esaki ta mustra su mes den un kurpa? Si bo ta bisa, mi ke sa ta mi womb. Pasobra por ta bo ta pensa mi ta mi tin di djis mester un pildo òf mi tin di tuma un masashi. Tin símptomanan spesífiko ku ta mustra ku e ta bin di e matris? Ya, sigur. Kiko asina? E esun mas duidelijk ta ku bo womb, bo baarmoeder ta letterlijk komunikando ku bo. So maneranan ku e ta komuniká ta por ehèmpel Muhernan ku ta haña nan sikles, e sikles ta bin hopi doloroso, bijvoorbeeld, no? Hopi, hopi cramps, hopi dolor. Esei no ta normal. E ta algo ku a wòrdu normalisá, pero lokual ku ta komun no ke men ku ta normal. Ta maya ke por kaba ora bo bisa ku no ta normal? Paso e ta normal, e doló tur luna ei. Tur hende ta kere ku e ta normal, pero eigenlijk nos ongesteld a wòrdu diseñá pa ta un momento ku ta eigenlijk placentero tambe, un momento calmo, sagrado. So e no ta suppose di ta algo doloroso y extremadamente uncomfortable, inconfortabel. So esey. Tambe muhernan cu por ehempel no ta haya nan regla at all, tin hopi desregulacion, dus nan ta haya cada par di luna of nan tin un un tipo di imbalance fisiologico, no? Pensa bijvoorbeeld manera endometriosis of fibroides of cysts of blocked tubes, algo ku nan eileider, algo, anything ku tin te maken ku e womb, sanger, hopi sanger ku ta bin tur luna of juist no muchu sanger, of por ehempel dolornan ku no ta sinti normal durante e luna unda ku e siman ku bo no ta supos di sinti niun dolor, right? So tur e kosnan aki ta manera ku nos kurpa ta komunikando ku nos manera, hey, Tin algo ku bo matris, tin algo ku bo womb, ku bo útero. Anto bo útero ta komunikando esaki ku bo. I hopi muhé no ta konsiente di esaki. Nos ta Pasobra nos ta oprimí hopi biaha, anto por ta p'esei e ta doló, pasobra bo no ta duna e atenshon. Sigur ku si. E ta papia ku bo, e ta bisa, "Hi, hello, I need your attention." Pero kiko nos most women ta hasi anto? Nos ta djis, bijvoorbeeld hopi muhé ku ta haña dolor den ongesteld, dolornan intens, nan ta djis tuma un Advil, anto keep going and keep going, keep going, anto nan ta djis, bo sa, den un constant go, go, go i nan no ta skuchando nan kurpa. Anto ora bo no ta skucha bo kurpa, bo kurpa ta kuminsá papia mas duru, no? Anto kinan ta unda enfermedadnan ku ta hopi mas intens por show up, no? So Manera bijvoorbeeld kiko? PCOS ta un di nan, muhénan ku tin infertilidat ta un di nan, purbando di kai na estado pero e no ta bai, òf dolornan ku no ta normal gewoon en general eibou òf na bo lomba, hinchason, tur e kosnan aki ta manera ku nos kurpa ta bisa, ok, bo no ta skucha mi, mi ta bai kuminsá papia mas duru. I mi pregunta ta bai mane mane ama drenta kasi drenta menopos. Ora mi ta bisa por ta mi por imagina hende ta pensa ah ami tin menstruashon mas mi ta kla ku mi baarmoeder ban sake afo i ta ful un otro bida. Pasobra tin hende ta pensa asina. Yes, si ta berdad. Ke men ban bisa si ami no prosesa mi kosnan den mi bida anto awo mi yunan ta grandi nan a bai. Ai, kon ami por sa ku mi tin issues den mi matris si mi no tin menstruashon mas? Yes, esei ta un hopi bon pregunta. Bo ta bay sinti den otro aspektonan. Por ehèmpel, di bo womb, bo baarmoeder ta e sentro tambe di bo kreatividat, bo sentro di bo energia femenino den bo kurpa. Nos energia femenino ta nos energia di trankilidat, di pas, regulashon. Slowing down, nos energia femenino ta nos energia di creatividad, manera mi acaba di menciona, e ta nos energia cu ta ricibi. So, si bo, ban bisa bo no tin un ciclus mas, e ta bay afecta bo energia femenino. So, kico mi ke man cu esaki ta, por ehempel, bo ta bibando un, bo ta cuminsa biba un bida full desconecta di bo curpa. No. Bo curpa no solamente ta papia di bo womb, pero den hopi otro aspectonan di bo curpa, manera un dolor na bo schouder, un dolor na bo lomba, un dolor na bo garganta, cu by the way ta connected cu bo womb. Oh. Yes, a lot of people don't know that. Okay. So, hopi di esakinan ta manera cu nos curpa ta cuminsa papia cu nos. Anto, e e energia femenino hopi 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 hende ta des ser muhé ku ta yega na edat di manera menopausia ta deskonektá di esei. Anto ta yega un punto unda ku bo ta kuminsá sinti bo lost, bo ta kuminsá sinti bo sin un guia. Pasobra esei ta eigenlijk kiko nos siklo menstrual ta di ta, no? E ta manera nos kompas komo muhé. Anto una bes e stòp. Kiko ta mi kompas? Bo ta sinti bo lost i nan ta unda hopi hende ta yega den e punto unda ku nan ta experience un midlife crisis, right? Esei no ta normal tampoko. Ta paso full bo bida. Midlife crisis no ta normal? No. Ok. Ta pasobra bo a bai. Kiko ta supos di pasa eigenlijk e ora? E ta supos di ta un flow ku ta bai asina soft and easy durante tur e ritmonan di e muhé, no? Dus. Si bo a biba ful bo bida deskonektá di bo kurpa, ful bo bida deskonektá di bo esensia femenino, ful bo bida deskonektá di bo energia di kreashon, ful bo bida deskonektá di bo emoshonnan, guess what? Nan tur ta bai show up una bes ku bo yega e estado aki ku ta hopi Mi ta importante. skucha mi amiganan den menopause ta bisa, menopause ta supposed ta smooth and easy? Yes. E a hot flashes y e dryness y e. Yes, this So, is, yes, I've read un, interesante. mama lesa un buki hopi hopi bunita di esaki, mi ta recomend'e. Por ta na final of ya mi por bisa awor e yama Portal. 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 Anto e buki aki ta algo, un buki hopi bunita ku ta papia di, e ta un señora ku a drenta su menopausia kaba. Anto el a experiencia menopausia di un manera hopi hopi bunita. Hopi trankil, hopi rustig. E rason ta pasobra su mama a kri'é desde chikito den un manera hopi konektá ku su mes, ku su emoshonnan, ku su bida, ku su kurpa, ku su ritmonan femenino. Anto ora una bes ku el a yega menopausia, e no ta ta fighting it. Pasobra sa kite. Esei ta e e punto unda hopi hende ta ta komprendé ku si bo ta fighting bo body, si bo ta bezig ta pleita ku bo kurpa, Mi no kier, mi no kier yega e punto ki mi mi ta haña bo bo. Bo no ke age. Bo no ke Por ta age, esei ta tambe ta un exactly. resistencia. Bo ta manera, no mi no ke bira bieu, no mi no ke laga mi di temponan di fertilidad atras. Anto bra inkonsientemente ki bo ta hasiendo ta bo ta bezig ta pleita ku bo kurpa. So si abo ta pleita ku bo kurpa, bo kurpa ta bay pleita bek ku bo. Anto esey ta unda e side effects di menopause ta come in. Unda cu hopi muher ta experiencia hopi intens y hopi duro. Pero mesun cos cu parto, mesun cos cu postpartum, mesun cos cu menstruacion, menopausia tambe a wordo diseña pa ta un momento easy, soft, beautiful. It has the potential pa ta un momento estatico den un hende su curpa, den un hende su bida. Extático. Ecstatic. Yes. Revolucionario. Anto, by the way, si nos wak tur e puntonan di un muher su bida cu por ta djis cu mi por menciona, e ritmonan. Menopausia ta esun di mas powerful. Menopausia ta e ciclo Di of mas bisa season, e season di mas powerful. Mas powerful. Oh, dushi. Dicon paso bo ta drenta den e age of wisdom. Bo comprende? Bo ta sali di, bo ta drenta in the crone phase. Den e fase aki unda cu bo a biba full bo bida, anto awoki bo tin chance di comparti bo sabiduria. Anto e ta un un momento di un hende su muher su bida cu ta hopi special, pero cu no ta wordo comprendi at all den e sociedad cu nos ta biba den dje awo. Crone as in corona, no? No, Corona? crone as in the old wise woman. Oh, The old wise woman. Anto esey ta despues ora bo drenta menopausa. Aha, ora bo drenta Te cu ki menopausa. edad ta tin un otro stage despues di esey? Death. Death. Yeah. Dus prome cu drumi. Prome cu drumi. Prome cu muri of e murimento mes? E murimento mes ta un rite of passage, right? So bo tin bo birth. Si bo ke mi ta menciona nan. Si, ban door di e ritmonan. E ritmonan. Ta cuminsa. E ritmonan di un ser femenino. Aha. Ok. Part, bo birth ta un rite of passage. Ba Bo nace. mes un parto personal. Si. Ba nace, bo ta yega na tera. Bo ta un ser muher. Ta un momento hopi importante. Bo ta kinan cu un proposito. Bo ta kinan, ba kies bo mama, ba kies bo tata, bo ta kinan. Ok. Awo, e di dos rite of passage, ritmo sagrado di un ser muhé, ta e menarche, menarche, tin diferente manera pa bis'é, pero esei basically ke men e promé biaha ku un muhé, un mucha muhé kai ongesteld, ok. Esei ta un momento hopi, hopi special den un muhé su bida, un momento ku eigenlijk den sosiedat ku nos ta biba den dje tampoko no ta wòrdu duná e atenshon ku e meresé. Hopi biaha e ta wòrdu mirá manera algu ku bo mester tin bèrgwensa di dje. Bon, anyways, nos por papia un tiki mas over di esei. Sí, graag, pasobra mi ke skucha kon e mester ta e ora. Kiko, manera kiko bo lo bisa un mucha ku a kabe haña su menstruashon awe? Ok, so, si mi a bisa bo, bo a kabe haña bo menstruashon, esaki ta un momento hopi, hopi importante den bo bida, un momento hopi sagrado, paso awoki bo ta drenta den bo momentonan di fertilidat. No, anto esaki tambe ke men ku bo ta bai transformá komo un ser muhé. Anto bo ongesteld, bo momento ku bo kurpa ta sakando sanger, ku e ta releasing, ta un momento unda ku bo mester konektá dip ku bo mes. Bo mester drenta den rust, den trankilidat. E ta un momento pa drenta den bo kueva, pa drenta internamente den bo mes. Awor, pa tur hende esaki ta diferente, no? Pero. E ta un tipo di reset button. E ta un un momento ku nos kurpa komo ser muhé ta duna nos e chèns di manera, ok, tut, time to rest, time to process everything that you've been through in this month, time to release it, pasobra esei tambe ta lokual ku e sanger ta hasi, e sanger ta limpia, e ta laga lòs di nos kurpa. Anto awoki poko poko bo ta drenta bèk ora bo. Bo bleed pasa, bo sangramento pasa, bo ta drenta bek den un otro, bo ta drenta den mas energia, den mas creacion, right? So esey ta e cyclesnan di e menstruation. So e menstruation ta eigenlijk un parti hopi, hopi importante den un muher su bida. E prome biaha cu bo cay ongesteld ta e por set e e stone, ban pone set e path pa locual cu ta bin next. So e next phase ta bo first sexual encounter. Esey tambe ta un momento hopi importante den un muher su bida cu eigenlijk tampoco ta wordo duna importancia. Y hopi biaha e ta scondi. Yes, e ta scondi, e ta bo no ta bo e ta un tabu, e ta algo cu hopi muher no ta of muher yong no ta comprende kico ta e energia sexual, con sagrado e ta, dus nan ta djis Bai anto hacié cu ken cu ta, terwijl eigenlijk e ta un momento hopi importante den bo bida. Right? So bo tin e first sexual encounter, despues di esey bo ta haña pregnancy and birth. Uf, esey ta basically un rite of passage of its own. Mi mes a pasa dor e djesinku luna pasá, ma a haña mi prome yu. Anto e momento cu bo ta cay na estado y bo ta give birth ta un. Basicamente, bo ta drenta di un manera y bo ta sali di un manera completamente diferente. Right? Anto, no ta importa si ta bo prome, bo di dos of bo di cinco, di seis yiu. Cada un di bo par, bo embaraso nan y bo parto nan ta un rite of passage. Despues di bo bo parto nan, bo aña nan di fertilidad, poco poco bo ta cuminsa drenta den perimenopause y menopause, cu tambe ta e next rite of passage. Y despues di esey, you have death. Right? So bo por wak e manera un rode draad, un liña cu ta conecta full e bida di e ser femenino. Awo, hopi biaha, e manera cu bo a experiencia bo prome rite of passage, sea ta bo parto of menarquia, por tin un influencia riba con cada un di nan ta bay. Dus, si, ban bisa un voorbeeld, bo e prome biaha cu bo a caya ongesteld, niun hende a informa bo nada about it, bo ta tin hopi berguensa about it, bo ta tin hopi miedo, bo ta ta manera, "Oh my God, mi no ta comprende kico ta pasando." Bo eigenlijk crea un desconexion cu bo curpa, bo ta ta purba di sconde, bo no kier niun hende haya sa cu bo ta ongesteld. Kico ta pasa ta cu e tipo di culpa ey ta keda den bo curpa, no? E ta keda den bo curpa. Anto poco poco e por afecta e next one. So, bo next, bo sexual, first sexual encounter por ta algo cu bo ta sinti hopi miedo about, of bo ta sinti mane un tipo di berguensa cu bo curpa, of bo sa diferente cosnan. Anto despues di esey, ban bisa embaraso cu parto, tambe por wordo afecta door di esey. Un momento unda cu hopi muhe no ta conecta cu nan curpa. Nan ta, even though nan ta cargando un baby, nan no ta comprende con sagrado e momento aki ta. Ora parto yega, nan no sa con pa drenta den nan curpa, con pa tranquilisa, con pa pasa door di cada sensacion di parto, contraccion nan. Nan ta asina desconecta di nan curpa cu nan ta bay y nan ta end up di have un very traumatic birth experience door cu no ta tin e conexion ey. Right? So, y nan bo ta con cada un di e fase nan por afecta e otro. Anto, esey ta e ritmo nan sagrado di un ser femenino, e rite of passages in Ingles. Hopi, hopi interesante. Yes. Un pregunta cu ta bin ta si un hende no a pasa den e rite of passage di parto, paso por ta infertil of bo ta un pareha gay of pa cualkier motibo bo sinti no ta pas cu bo, bo ta miss algo? No. Di un cierto, bon, si y no. Pasobra bo nunca lo por compara kico parto eigenlijk ta hasi cu un ser muhe. Pero si, esey no kiermen cu bo no, basicamente locual cu e proceso aki ta hinca bo den den e rol di mama, no? Un mother. Pero esey no kiermen cu si bo no tin yiu of si bo nunca pasa door di parto of embaraso, cu bo no por ta un mother figure. Right? So tin hopi hende cu mi conoce anto cu, bon, no hopi, pero mi conoce par hende cu, por ehempel, nunca por a haya yiu of nunca kier a haya yiu, pero they're still amazing mother figures, right? Pasobra nos tur como ser muhe, di un manera of otro tin e feeling ey di care. Esey tambe di un Yes, esey ta bin di nos energia Kier femenino. Cuida un hende Yes, que di men nos bo no mester haya un yiu pa por usa energia ey di bo matris. Exactly, yes. So, esey ta un manera cu bo por wak mane e no ta algo cu mester pasa pa bo sinti bo in tune cu bo energia femenino. No, bo por ta hopi in tune cu bo energia sagrado femenino y kies pa no tin un ma, pa no tin yiu, bijvoorbeeld. Right? So, Hopi interesante. Bon pregunta. Si. Y pa ban back riba e menstruacion, paso pa bisa awendia con hende ta menstrua nan ta tape, tur sintoma nan ke sigui cu e ritmo di tur dia, dus e performance. Anto tambe e usamento di tampon, con a comprende cu bo ta Block. Blokea e fluho flow. Eigenlijk, esey tambe tin un efecto. Bo por papia over di esey? Sigur. Ok, so mi ta bay probeer haci mas simpel y mas cortico posibel pa comprende con e menstruacion ta hinca den otro. Pa comprende mane kico mi kiermen cu esey. So, nos menstruacion, nos ciclo di No mester ta simpel, no, nos por bay full full. Ok, bon. Well, nos É ciclo simpel, no mester. Ok, bon. Nos ciclo menstrual Conta nos tur cos. Ta mas o menos rond di 28 dia, 30 dia, e ta depende, tur muhe ta diferente. No tin ni un muhe den mundo cu ta mesun cos cu otro. Toch? So, nos ciclo menstrual ta mas o menos e amount of days nan ey. Anto, by the way, algo cu hopi muhe no sa, ta cu e ta e mesun dia nan tambe di luna, di un ciclo lunar. Right? So, nos ciclo menstrual ta mas o menos 28 dia, e ciclo lunar tambe ta mas o menos 28 dia. Dus kico mi kiermen cu esey? Di ongesteld pa ongesteld, 28 dia. Di new moon pa new moon, Mas o menos 28 dia. Dus einan caba bo ta haya un big, big clue di con nos suppose di biba nos bida. Paso e luna ta biba den fase, no? No tin un dia cu e luna ta mesun cos cu otro. So, nos como muher tampoco ta asina. Tur dia nos ta pasa den ciclonan diferente. So, nos ciclo menstrual por wordo parti den cuatro pida. Ami ta gusta papia. Den 28 dianan ey parti den cuatro pida. Exactamente. So, ami ta wak den seasons, manera di naturalesa. Ongesteld, ta e prome season, cu ta winter. Okay? So, ora bo link cu winter, ongesteld, e momento cu nos ta bleeding, cu ta mas o menos dia 0 pa dia 5, 7, depende di tur muher. Winter ta un momento unda cu si bo biba den un caminda unda tin winter, ta hopi frio pafo, toch? Bo no kier haci nada pafo, ta asina frio cu bo ta manera, "Oh, mi kier ta paden, mi kier ta den coziness, rust." Anto einan e caba bo ta haya manera un sign di kico esey kier men pa nos curpa. Ora nos ta menstruando, nos curpa ta e ta rekeri rust, e ta rekeri un momento interno. Nos hormonanan, estrogen y progesteron, ta completamente poop down. Nos no tin hopi energia pa haci mucho. E ta un momento cu naturalesa ta no morto, e ta durmiendo, right? E ta rust. Bo bay pafo den winter, tur cos ta mustra morto, pero no ta morto, e ta resting. Ta regenerando. Exactly. Anto rest cu ta hopi, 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 hopi importante. Paso kico ta bin despues di winter, nos ta drenta den next fase, folicular, follicular phase. Ok? Cu ta nos spring, nos inner spring. Esaki ta di mas o menos dia 6 pa dia 12, mas o menos. Again, pa tur muher ta diferente. Esey ta ora e eicel sali. Yes. Anto esey ta e ora di busca webo. Hey, letterlijk. Si, spring. Hey, e tin un pagan meaning, sure, mi no sa sigur, pero it makes sense, right? Spring ta ora cu naturalesa ta bin back na bida. Poco poco, right? Bo ta cuminsa wak e flornan ta cuminsa sali, e blachinan di mata. Na Aruba nos no ta echt wak esey hopi, pero e tin su seasons, just no asina. Pero nan bay bisa na Hulanda, como a biba na Hulanda, bo ta wak e hopi clear. Mi ta corda prome biaha mi ta wak un pida blachi ta sali for di un mata, mi ta manda, "Oh my God, spring is coming." Ok, pero in ieder geval, esey ta como muher tambe ta sinti. Despues di menstrua, cu bo a pasa den bo rustfase, regeneration phase, bo ta drenta den slowly coming back to life. Right? Esaki ta unda cu bo baarmoeder ta cuminsa prepara pa un webo por un eicel cu ta por wordo con ta bisa? Cu bo por Fertilisa. Fertilisa e por bay pega na e baarmoederwand, right? So bo curpa ta cuminsa prepara. Dus bo hormona ta cuminsa subi back. Claro, den ongesteld bo hormona ta full abou. Estrogen cu progesteron ta full abou. Abo poco poco ta cuminsa subi. Dus hunto cu esey bo energia tambe ta cuminsa subi. Bo energia creativo tambe ta cuminsa subi. Bo ta cuminsa sinti bo mas na bida, bo ta cuminsa sinti bo mas alive, right? So, einan poco poco bo ta rising. Eventualmente bo ta yega den bo inner summer, ovulacion, ovulation. Esaki ta e momento unda nos curpa ta ovulando, cu ta mas o menos, depende, pero e fase ey ta dura mas o menos 4 pa 5 dia, aunke nos ovula un dia so, esey hopi hende no sa tampoco. Dus bo ta fertil un bias, un dia so den full bo cyclus, right? Pero, bon, bo ta drenta den ovulation. Ovulation ta bo summer, ora ta zomer, tur hende ta yena cu bida. Na Aruba casi tur ora ta zomer, pero na Hulanda bo ta echt wak, no? Bo ta wak manera, wow, tur hende ta riba terras, nan ta sinti nan mes bibo, bo ta, esey tambe ta con un muher su curpa ta sinti. Naturalesa ta booming with life den summer, nos inner nature tambe ta booming with life. Esaki ta e momento unda cu pa un muher bijvoorbeeld bo por tap into bo creative energy. Ami bijvoorbeeld, ja, awoki mi no ta den mi cyclus pasobra mi ta postpartum y mi ta breastfeeding, dus ainda mi no a haya mi regla, pero prome cu esey, prome cu mi cay na estado, mi ta haci cycle syncing. So, bo ta sync bo life cu bo menstruacion. So, ora mi ta ongesteld, time to rust, mi no ta book hopi sessions cu hopi muher, mi ta try to keep it very minimal, mi ta pone hopi prioridad riba mi rust. Anto rust no kier men drumi riba cama, rust por ta diferente cos, right? Come bon, drumi bon, medita, bay di na naturalesa, haya momentonan di conexion cu mi mes of cu otronan. Anto, esey ta loke mi ta haci den mi zomer. Oh, sorry, den mi winter. Den Anto, winter, poco poco, ora mi drenta den ovulacion, energia cu ta zomer den mi internamente, den e momento cu bijvoorbeeld mi ta haci workshops, unda cu mi ta bay cu hopi hende, unda cu mi sa cu mi ta bin cu bay papia hopi, anto mi sa cu mi energia ta halto. Bo ta comprende? So, Yeah. asina como muher, bo ta cuminsa sync bo bida cu bo cyclus. Despues di zomer, ta bin herfst, bo ta drenta back den fall, right? So den autumn, esaki ta un fase unda cu poco poco bo energia ta cuminsa baha, bo hormonanan tambe ta cuminsa baha. Anto bo curpa a bisa, "Okay, there's no baby. Okay, now we're gonna shed. We're gonna prepare to shed again." Anto e curpa ta mane, poco poco, bo ta cuminsa sinti bo energia ta baha, ta un momento pa poco poco, no full, cuminsa drenta back den bo cueva. Okay? Anto guess what? Despues di herfst bin winter atrobe. So e ta letterlijk un cyclus cu nos ta biba den dje como mesun cos cu e luna. Anto esaki ta haci nos como ser muher, locual cu nos ta bisa den Ingles cyclical beings. We're not linear. Nos no ta linear como hopi biaha hombernan ta. Paso si bo bay wak cu naturalesa. Ta asina cu hombernan ta linear? Si, paso hombernan ta nan hormonal nan hormoonstelsel ta conecta cu e solo. Tur dia e ta mesun cos. Tur dia solo ta mesun cos. Right? E ta subi, e ta yega na su piek y e ta baha. Absolutamente tur dia. So homber ta mesun cos. Nan testosterone ta subi poco poco ariba. That's why a lot of men get un morning bo caba fica Interesante. Yes. Anto poco poco nan ta e testosterone ta subi subi, anto in the midday nan testosterone ta peaking, anto poco poco despues e ta cuminsa baha. Dus tur dia pa un homber ta mesun cos, pero pa muher no. Oh, interesante. So esey ta e feminine cycle. Cu e menstrual cycle ta hinca den otro. So esey ta loke mi ta kier splica. Kico ta e no ta corda kico pregunta ta exact. No, nos a bay di stap a Nos stap bay e menstrual cycle, pero mi kier bisa algo tambe di e cycle syncing, mas esey hopi interesante. Mi no ta corda cu ken mi ta papia, pero un hende ta hasi un research di cycle syncing pa adapta na companianan. Yes, esey ta Pa e amazing. bira un ley cu bo ta sync e cycle di hende muher na e oranan di trabou. Esey lo make mas sense make so much sense. Si. Y ban bisa ora un hende ta den menopause, bo no tin e guia ey mas. Ainda bo ta cyclical, ainda bo ta Of cu course. luna y con of ta bira un otro tipo di Yes, bo ta un cyclical being, paso bo ta keda un muher. Ainda bo ta keda den bo spring, winter, Si. fall, aunke bo no tin e parti menstruacion. Exactamente. Aunke E energia ta keda bay bin. Yes, anto mi manera cu mi ta bisa hopi muhernan ta, si bo no tin bo ongesteld, paso claro, mi ta traha cu muher tambe cu por ta going through menstrual problems cu nan tin lunas sin haya nan menstruacion. Mi ta bisa nan conecta cu e ritmo di e luna. Esey ta e manera mas facil con bo por haya bo inner guidance, right? Ora e luna ta yen, hopi biaha muhernan ta ovulando. Ora e luna ta scur, new moon, esey ta e momento di releasing, right? Bo por tin omgekeerd tambe, paso cada bes bo ta keda cambia. Pero esey ta, bijvoorbeeld antes, esaki tambe ta hopi nice pasa, ta cu e hendenan indigena nan e manera cu nan ta wak nan cycle ta door di e luna. Dus ban bisa, ok, e luna ta yen, m'a conceive, ma mi ta ovulando. Anto eri nan sa cu ora e luna ta bashi, scur, new moon, nan ta bay sangra. Anto asina tambe embaraso no ta wordo conta, ta wordo conta door di a base di cada luna yen. So, ok, awor mi tin un luna na estado, 2 luna na estado, 3 luna. En eigenlijk embaraso ta mas o menos 10 full moons, right? So, e ta un manera cu nos como muher, even though ban bisa bo no tin un cyclus, bo no tin un menstrual cycle pa soporta, bo ta desregula of bo ta ba drenta den menopausia, e luna semper por ta e guia interno di bo naturalesa interior. Y ban bisa esnan cu a saca matriz, ainda ta conecta cu e Esey ta un topico hopi importante y conoce Kico bo mes ta pensa di esey? Yes, mi ta hopi tristo. Si? Si, paso hopi muher no a wordo informa di e parti aki di bida. And it's okay, no? Si esey ta bo caso, no tin un motibo pakico bo mester sinti culpabel of sinti tristo about it, pero si pa bo sa, even si bo no tin un womb, bo no tin un baarmoeder letterlijk e orgaan den bo curpa, bo tin un womb space. Un womb energetic space. Pasobra e dos kosnan aki ta algu diferente. Den womb healing nos ta traha ku tur dos. Nos ta traha ku e letterlijk e baarmoeder, pero tambe nos ta traha ku e energetic womb space. Dus bijvoorbeeld ami ki tin un kaso ku mi a traha ku un señora ku e ta tin sesenta i piko aña, anto el a pasa dor di su menopausia kaba, el a kita, nan a saka su utero pasobra e ta tin hopi problema ku el a yega na e punto ku e ta tin sangramento tur dia, anto el a bai hasi operashon pa saka e utero. Anto nos a nos a hasi un seshon ku otro unda ku el a tòg yega na konektá energétikamente ku su baarmoeder. Anto letterlijk konektá ku su kurpa di un manera ku nunka el a yega konektá kuné. Dus even though bo no tin un physical womb no kier men ku bo no tin un energetic womb space. Sí, hopi hopi bonita. I kuantu minuut nos tin? Nos ta na fase promé, ban na e siguiente. Ki fase? E relashon e relashon seksual. Bo a bisa algo, pasobra mi a bisa, mi a puntra bo, ki ròl energia seksual ta hunga den esaki, den tur e siklo aki? E ta un topiko un tiki pika, pero ya, dal un slòki te shona, hala rosea, na mi yena e e kòpi. Yena bo te. Oh, wow. Pasobra nos a papia habrí, papia di kurason. Nos a papia tres ora di koki. Sí. Bo a bisa hopi. Tin un ròl hopi importante. Bo por splika dikon? Yes. So, nos energia seksual ta un otro palabra pa nos energia kreativo. Básikamente esei ta lokual ku e ta. Dus, nos energia seksual ta lokual ku ta krea bida. Letterlijk, ora nos come together, nos por krea bida huntu den den sexual encounter. Pero energia seksual no solamente kier men ora ku nos ta having sex, ban pone asina. E tambe ta nos por sinti nos mes hopi connected cu nos sexual energy even being celibate. Ce, como ta bisa celibate? Celibato, no? Mi ke sa? Celibato, no? Papiamento pentawe. Basicamente ora cu bo no ta teniendo relacion sexual pasobra bo kies mane, ok, mi no tin relacion sexual, celibacy, ok? Bo por ta hopi conecta cu bo energia sexual ainda. Ok. Tòg bo por ta konektá kuné ainda si bo no ta aktivamente seksual. Exactamente. Bo por konektá ku e energia. Aha. Bo energia seksual ta asina poderoso ku bo por krea kuné. Dus krea absolutamente tur kos. Awe toevallig mi ta tin un muhé ku mi a papia kuné arover. Bo energia seksual bo por krea. Tur kos ku bo ta deseá den bo bida kuné. No solamente un yu. Manera manifestashon? Manifestashon. Di deseonan bo ta men? Yes, dreams. Un proyekto, un goal, bo por usa bo energia seksual pa esei. Bo energia seksual tambe ta un energia hopi poderoso di sanashon. Yes, e ta bo healing energy. So, nos por bai hopi deep i hopi pika, pero tin hendenan ku ta den e momento ku nan ta den un acto sexual cu nan pareha, cu nan casá bijvoorbeeld, anto nan tin un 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 disease den nan curpa, anto nan haña un orgasmo, nan ta usa e energia sexual ei pa sana nan curpa. Dus cu e intencion pa haci esei. So, e por, nos por bai hopi diep den esaki, pero bo energia sexual ta un energia hopi, hopi, hopi sagrado. E ta un energia cu ta wanta bo codigo di bo curpa, no? Anto, ora nos ta tene relashon seksual ku un persona, eigenlijk loke ku nos ta hasiendo ta interkambiando energia. Right? Si bo wak e komo muhé i hòmber, den e kaso aki, e hòmber ta drenta, penetrá, e ta dunando energia, e muhé ta risibí energia. Anto viseversa, e muhé tambe ta duna i e hòmber tambe ta risibí. Pero esaki ta un exchange of energy ku ta pasando. Anto. Nos ta biba den un sociedad unda cu energia sexual of ya un sexual interaction ta djis wordo haci hopi bia sin pensa. Bo sa manera, oh un one night stand of oh un whatever. No pa huzga, pero si pa trece awareness na cu ora bo ta intercambiando energia sexual cu hende bo ta haciendo un acto hopi hopi importante y sagrado den bo bida. Anto esaki por tin un influencia riba bo curpa fisico pero tambe bo curpa energetico. Dus ban bisa ba drumi ku un hende ku ban bisa no ta tin e mihó intenshonnan òf ku ta ta djis huzando bo òf òf ku di bèrdat no tin un konekshon ku bo i nan ta djis huza bo òf òf abo mes ta huza nan, ban pone asina. Bo no ta bay sinti energia despues di esey. Bo ta hopi biaha bo ta sinti bo drained. Bo ta sinti bo manera, ay dikon mi ta sinti, por ta bo no ta bay sinti di biaha. Bo por sinti despues di par dia, siman, hasta lunanan ku bo ta kuminsa sinti manera bo energy field rond di bo kurpo ta kuminsa sinti manera manera depressed, sad, agotá. I hopi biaha esaki ta pasobra bo no ta bezig ta exchange energia sagradamente cu un persona. Right? So, tin hopi cu por wordo papia over di energia sexual, pero den e caso aki e ta un energia hopi poderoso pa crea. Dus como ser muhe, mas bo conecta cu bo energia femenino y tambe cu bo energia sensual, bo energia sexual, bo ta conectando tambe cu bo energia creativo. Bo ta bira un magneet pa bo soñonan. Letterlijk. I'm not even kidding. Like, you don't even have to try. Your dreams will literally just appear in front of you. Pasobra bo ta asina connected with yourself, with your sexual energy, with your creative energy, ku cualkier cos ku bo ta desea, bo ke crea algo, pum, it happens. Right? So that's the power of connecting with your sexual energy. Ke men loke bo a bisa tambe prome di esnan ku tin diferente pareha, ku esei eigenlijk tin un efekto ku ta baha bo energia. Yes. Por tin un E efekto. por. Ban pone asina. Tur kos Depende kon bo depende, hasi el. exactamente. Tur kos depende di intenshon, pero Most of the time hopi hende ta tene relashon seksual sin un intenshon sagrado. Nan ta hasié djis pa hasié pa plaser momentario. Pero en realidat e ta algo ku ta bai hopi mas dip ku esei, no? Bo mester pensa esaki ta e energia ku por krea bida. Kon potente i sagrado e energia aki ta. Mi por letterlijk krea un ser humano di e energia aki. Anto ku ken bo ta kis pa kompartí e energia aki, den mi opinion, ta un di e desishonnan di mas importante ku bo ta hasi den bo bida. Wow. Nos a tuma un momento di silensio pa e frase ei di hala rosea. Yes. Hopi poderoso. I esei ta algo Hopi crucial pa cualkier hoben sa, no? Yes. Ora nan cuminsa menstrua, anto bo ta bay haya bo, mi ta imagina den tempo di ovulacion, den bo summer bo ta bay haya hopi di energia ey, Yes. right? Yes. Y con pa us'e, pa ta consciente di dje. Paso hopi biaha e energia nos a wordo siña cu e ta pa busca un pareha. Pero awor cu bo sa cu ta un energia creativo, Bo por pinta. Bo por us'é pa krea tur Bo por kos. bai baila, bo por bai skibi un buki, bo por bai Exactamente. resolve bo problema of soña kiko bo Yes. kier. Yes, Ke men esei ta asina exactamente. un un porta asina grandi ta habri Hopi. ku bo sa ku e energia ei no ta djis pa haya yu, No. no ta djis paso e tei ah mi tin di buska un hòmber òf mi tin di buska un muhé, pero e ta bo energia sagrado, e ta bo medisina, Yes. e ta un energia ku bo ta usa pa bo kreatividat. Yes. Y, y, y shape bo bida. Exactamente. Hopi, hopi profundo. Y te na un energia, pasobra mi no ta na edad ainda, no? Ba misa 60, 70, 80, te ki, ki edad esaki ta keda konta? Te yega un momento ku. I mean, I'm not there yet. Pero from what I've learned and from what I know, Full bo bida. E, e, e no tin un Full bo bida, bo, bo por keda usa energia. Bo No por ke ta ke- paga despues di menopause. No, of- no, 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 no. E ta keda hopi presente. Pasobra bo hormonanan ta cambia hopi den Sí, menopause. nan ta Esei mi ta cambia. puntra. Bo hormonanan ta cambia sowieso. Pero bo hormonanan ta influencia bo energia, pero bo energia tambe ta influencia bo hormonanan. Esei ta un, un bon conexion pa comprende. Anto, Bo energia creativo no tin cu desaparece una bes bo yega 60, 70. No, tin hopi hende cu ta cambia full nan bida cu 70 aña. Nan ta mane, I'm changing all of it, right? Sí. Anto esey ta mustra bo tambe cu den tur momento di bo bida bo tin un otro chance. Bo tin, bo ta yega un punto den bo bida cu, ya, ma mi ta bieu, ok, done. No, constantemente nos ta going through birth and death cycles. Nos ta muri i nase, muri i nase. Anto esei tambe ta e propósito di e rite of passage, di e siklonan sagrado di un ser femenino. Bo ta ripará ku dor di kada un di e puntonan ei, eigenlik bo ta muriendo i nasiendo di nobo, muriendo i nasiendo di nobo. No? Ora bo kai angesel promé biaha, un parti di bo ta muri, un parti di bo ta nase. Ora bo haña yu, bo give birth. Un parti di bo ta muri, un parti di bo ta nace, right? Cada un di e aspectonan ey ta mustrando bo cu nos ta den un un momento, den un, nos biba un biba un bida ciclico, ban pone asina. Nos nunca ta linear, semper tin change. Hopi, hopi bunita. Y ki, ki, so nos ta yegando, nos ta yegando na final casi, mi no por kere. Ki tip abo tin pa e ser femenino ku ta skuchando awor aki ku ban bisa esaki ta promé biaha bo ta skucha tur e kosnan aki? Kiko ta un tip ban bisa pa esnan ku ainda ta den nan siklonan? Kiko ta e promé kos bo por hasi? Uf, e promé kos ku mi ta bisa lo kambia bo bida kompletamente ta cycle syncing. Cycle syncing. Bai busk'é online, contact mi si bo ke mas informashon about it. Tin hopi I kon bo buki ta hasi about esei? it. Kiko ta e Ok. promé kos E bo ta promé hasi? kos ku bo por hasi ta, e kos di mas ya fásil i moderno ta download un app. Mi ta rekomendá e app ku yama Stardust. E app aki bo por pone e dia ku bo ta gaan gesteld. Anto e ta bai mustra bo, ok, bo básicamente e ta konektá ku e lunanan, e siklonan lunar, anto bo por wak, ok, mi ta bai bleed, despues mi ta bai drenta den mi folikular, despues mi ta bai drenta den mi ovulashon i despues mi ta bai drenta den mi luteal, anto atrobe, right? Bo ta wak mas o ménos, ok, esaki ta mi siklo. Anto cycle syncing básicamente ta kon bo ta bai sync bo bida personal ku bo siklo. Dus awo tur hende, pa tur hende ta mustra diferente. Pa mi e ta mustra asina aki. Ok, mi ta menstruando of mi ta bai drena den mi menstrual phase. Bijvoorbeeld, mi kasá sa esei. Ok, dushi, bo ta bai kanga gezellig soon. Bon, nos ta kuminsá change a bit of roles. Esa ku mi ta bleeding bijvoorbeeld, e ta take over cooking or house Ooh, house teamwork. things. Yes, Bunita. yes. Anto bra, einan e ta honrando ami tambe. Bo ta comprende? Ok, it's my time of rust, my time of resting. Anto mi ta bai hasi un tiki menos. Esei tambe por ziet eruit manera ku mi ta mi no ta book hopi sessions den e siman ei. Ku ku e trabounan ku mi ta hasi. Mi ta purba di òf nada, take un break òf mi ta hasi hopi ménos ku normal. Esei ta un manera ku mi ta honra mi mes. So si bo ta traha na un trabou bo por bisa bo por kambia bo orarionan bijvoorbeeld. Bo krea un tiki mas speling pa bo tin momentonan ku bo ta rust den e siman ku bo ta ongesteld. Despues, poko poko bo ta drentando den mi folikular, den mi energia kreativo, mi a bisa kaba, esaki ta e momento unda ku bijvoorbeeld mi ta make sure ku mi ta hasi kosnan ku mi sa ku mi tin ku bai deal ku hopi hende, òf kosnan ku mi eigenlijk no ta gusta hasi, manera ku e belasting, ku kosnan ku tin te maken ku accounting, ku tur e kosnan aki ku ta un tiki lap, pero ku mi sa ku mi tin ku bai usa mi brain hopi, this is where I come in, òf mi ke siña kosnan nobo, manera un kurso ku mi ta hasiendo, òf mi ke lesa un buki di informashonnan ku ta hopi in depth. Esaki ta e momento ku mi ta go into that. Despues poko poko bo sa ku bo ta bayendo bek, bo energia ta bayendo bek down den luteal phase. Deri poko poko bo ta kuminsa slow down, bo ta kuminsa prepara bo environment. Esaki unda ku mi ta gusta hasi un big deep cleaning di kas. Mane ok un deep cleaning pa prepara of bo ta do all the wash, bo ta laba tur bo pañanan, bo ta right so bo por wak den diferente maneranan. Pero cycle syncing pa mi ta. E kos di mas fásil, pero tambe mas impaktante ku bo por hasi komo ser muhé, pasobra e ora bo ta bo ta honrando bo kurpa. I ora bo kuminsá honra bo kurpa, bo kurpa ta bai honra bo bèk. E ta un relationship that you're creating there. It's so precious. So, esei ta mi mi main advice, like konektá ku bo siklo, komprondé. Ku bo ta un ser femenino, esei ke men ku bo ta un ser síkliko. Ku bo no ta supos di ta tur dia mesun kos. Ku bo no ta supos di ta konstant on the go. Ku bo no ta supos di ta doing, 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 but that you can be doing and also resting. I guess what? Si bo take that moment of rest, that doing ta bai ta hopi mas beneficial. No solamente, esaki ta lokual ku bo bisa di kompanianan en zo, wow, e lo make all the sense in the world, pasobra bo lo ta hopi mas active, hopi mas productive den estado ei si bo a haña bo momento di rust interno. So, esei souiso ta un di mi main, main recommendations. I mane un hende pa mi ku ta den menopause, ki bo ta recomenda ami? Abo mi ta recomenda bo pa conecta ku bo energia femenino dor di creacion, dor di creatividad, dor di kosnan manera canta, baila, crea arte, bai den naturalesa. Tur kos ku bo ta sinti mandi, uh, lo ta nice pa hasi koki, do it! Tap into your creative Anto energy. esei tin di haber ku luna of gewoon? Tambe, si, dus bo por bo por hasi esei asina gewoon si bo ta un hende ku manda ah no mi no ta kere den e ritmonan di luna whatever, ok sure, pero e rekonekta mas ku bo energia kreativo. Konektá ku bo energia kreativo ora bo ta den menopause. Exactly! Si. Ok. Bo energia di wisdom sharing. Wisdom sharing, dushi. Ku abo ta hasi hopi bon, Shanti. Yes, abo ta e e wise woman of our Mi ta community. usando mi menopause cycle hopi bon, Shaman. Yes, yes, for sure. So esei ta un. Of manera mi a bisa bo por conecta ku e ciclo lunar tambe. Manera, okay, it's full moon. Den full moon naturalesa ta bibo. It's potent. That energy lives within you too. It's new moon, energy is dark, that energy lives within me too. So bo por comunia asina tambe. Masha bunita. Si, m'a skibi un par di cos kinan interesante mane un workshop cu Roxanne pa hubentud di Maimun. Cu bo ta conta tur e cosnan aki pa muchanan. Yes, yes. Mesa akinan soñonan ta lanta ora bo haya inspiracion, informacion inspirante. Nos ta soña cosnan y crea cosnan bunita Working on hunto. it. Ma e haci un workshop cu yama The Power of Your Cycle. The Power of Your Cycle. Aha, cu um, bon, no, no hende na yong. Of actually ta tin un chica bin cu mucho muhe yong, pero um, ta ta mane mas o menos 20 muhe, anto nos ma haci un workshop all about the cycle. Hopi En muhe na bunita. kia sali ki mane Maar esaki ta un les di What? biologie na skol. Right? Esei The ta, future. Esei ta echt algo ku mi ta sinti lo cambia hopi kos. E ta Sí, revolucionario. Revolucionario, Sigur ku sí. asina mes. Bunita. Ok, Roxanne, nos ta yegando na e parti final unda mi ta pidi bo kiko kiko ta un mensahe ku bo tin pa tur hende muhé eifó, pero tambe hende hòmber, tur hende ku ta wak awor aki i skucha, kiko ta un mensahe ku bo tin di bo kurason? Let me feel into that for a second. Okay, so e locual cu mi ta sinti ta con nos curpa tin hopi sabiduria, hopi hopi mes. Nos curpa ta constantemente papiando cu nos, si nos ta un muher of un homber, either way, nos curpa tin un sabiduria antiguo den dje. Anto mi mensahe ta pa conecta cu e, conectando cu bo curpa, conectando cu bo naturalesa interno, bo ta conectando tambe cu bo sabiduria, y e sabiduria aki ta yuda bo move through any type of challenge in your life, right? So e e inner nature ta algo cu ta yena cu amor, yena cu luz, yena cu hopi wisdom pa yuda bo pasa door di anything, anto e e ta all about siña con pa scucha, paso semper nos curpa ta papiando, semper nos alma ta papiando, semper nos curason ta papiando, pero nos ta asina bezig constant, bibando den un constant fight or flight den nos dianan, nos sistema tambe ta pone asina cu nos nunca ta tuma e momento pa scucha. Dus mi mensahe ta pa siña con pa scucha. Crea momento nei pa scucha y den bo ta biba tur e antwoorden to all your questions. Abo tin e sabiduria pa tur kos den bo. It's all about learning how to listen. Hopi hopi bunita. Masha bunita mes. Skucha bo mes. Konektá ku bo naturalesa. Bon, nos ta ban yega na e parti unda nos ta ban skucha e kantika. Ku bo a skohe pa kompletá kuné ku ta Wana Hey di Raices? Bo por konta dikon bo a skohe e kantika aki? Oh, e kantika aki, oh, e ta hopi speshal pa mi. E ta un kantika ku mi eigenlik skucha desde promé biaha ora mi ta den estado. So, varios luna pasá, aña pasá mes, mi a skucha promé biaha. Anto, ora mi a skucha e kantika aki, mi later a kuminsá yora. Mi nunka skuch'é, anto bra ora mi a skucha lokual ku e ta bisa, mi later a Bawl my eyes out. E kantika basicamente ta papia di amor. Y e poder di amor. Y mi frase favorito den e kantika aki ta, El amor lo cura todo. E amor ta sana tur kos. Yes. Amor ta sana tur kos. E energia di amor ta e kos di mas poderoso ku ta existi. Si tin amor no tin miedo. Si tin amor no tin culpa. Si tin amor no tin berguensa. Anto pa mi mas bo conecta cu e energia di amor den tur cos cu bo ta haci y no no matter kico e ta cu bo ta haci bo ta on the right path. Esey ta masha bunita bisa. Yes. Hopi bunita. So that's why it's my favorite song. Aha, wel, cu gana nos ta bay scucha awo. Y prome cu nos scucha e cantica, mi kier Despedí di tur esnan ku ta wak awo na Facebook i YouTube, hopi danki pa sinta ku nos. Spera bo ta sinti bo yená i inspirá meskos ku mi akinanan ku tur e kosnan bunita ku bo a siña. I si bo ke skucha e kantika di Wanna Hey, bai na Kanal Nobenta FM riba bo radio òf riba e wèpsait kanalnobentafm punt aw ku bo kòpi te. Relax, ku bo wowo será si bo kier pia na suela i skucha e bunita kantika pa klausurá e programa awe ku Roxanne ku a kompartí ku nos e ritmo sagrado di e ser femenino. Hopi danki, spera di wak otro be otro siman djasabra i laga nos sa kon bo a haya tur e informashon aki kon bo ta sinti. Hopi danki, te otro siman. Danki.